Me a ungil tutau el mer kau e Mister Tellames me a staff er kau. Ungil tutau el mer a rebek el chad, kom sulang el chiloit a temiu e mei me kede kasoes. Bechil me a bo kumuchel, e mei, e di bak start el introduce a rebek el chad. Kora mo medengelterir a rebek el chad el dengchokl er a tebel me a romes er kid. And then a bo kudars a sus er kid el mo er a beluu, e. So, a obengked er chelecha el tutau a ngar er ngii a Stephanie Ngiroimei, ngkai a assistant coach er a tia el women's basketball team. And then a ngar er ngii a head coach Rayson King, el dirrek el obengked er chelecha el tutau. Me a players el ngar er ngii a Namiko Singich, el ngkak a dirrek el one er a player, e co-captain, one er a captain er a team, me a Sian Kasuma, el dirrek el one er a captain. Tirka a ngar er a skuul er a Mindszenty me a Palau High School, e mla sebechir el kuk olturk er a sensei er tir, e mei me kede dmak er chelecha el tutau el kora smodii tia el program. Before a kulemolem e Sado e mei me a ldi kureng a sulem el kirel a techall el mlo sebecham el mei, aki kuk kora share a ikel information me a kora success el mlo sebechel a kuk national program er kid er a redil, 19 a rekrir el mo er eou el kora win a championship er a beluu er a Huriping. Tiang a kora ketengam el mo er ngii el program, me ng soak el di nguu a techall e oureng a sulem er a techall el mo sebecham el mei me aki kuk obengkem e ouchais er a information el mo er a beluu me a ikel kuk kora mle ungil el milkedmokl er tia el program. Bo kumuchel el lodars a sus er kid el mo er a Ibedul, me a Reklai, me a Bilung, me a Ebil Reklai, me a rokui el me a remechesil a beluu er a Belau. Dirrek el kudars a sus er kid el rokui el mo er a president er kid er a Remengesau, me a vice president Oilouch, me a rokui el ministers er tir, me a rechad er a amt er a kabelment er kid el rokui. Dirrek el kudersii a sus er kid el mo er a president er a Senate el Hokkons, me a speaker er a House el Sabino Anastacio, me a rokui el chad er a Olbiil er a Kelulau er a beluad. E dirrek el tokubets el sus er kid el mo er a Chief Justice, me a rokui el kuk chedal a court system er kid, a judicial system er kid er a Belau. And then a kmal el sus er kemam a dirrek el mo er a re governors, me tirke el rokui el kuk legislators er aika el state, me tirke el rokui el supporters er tirka el ngalek, especially a re parents er tir, me tirke el fans er tir el ulebengterir el throughout er a tournament er tir, leading up to the tournament, me a during er a tournament er tir. Tiang a kmal ungil e ng se er a lomuchel e ng te mle sebechir el film er ngii, me tirke kid el parents a mla er se kid el site e di melai a information e omes a game el live me ng kmal kora somam el nguu a techall el oureng a sulir tirke el rokui el supporters er a program. E a last a ki dirrek el kmal di oureng a sulel a Republic, me tirke el rokui el sponsors el mlo sebechir el kuk ngosukemam el raise a fund el mo er tia el program. Tiang e Udelei Sado e ng di mle 2 months el ki mo ngetmokl er ngii el team el mo er a program. Actually, ng ulemuchel el mle kirel ngar er ngii a tournament el ki blo er ngii er a Pohnpei, tiang a ngklel a Micronesian Basketball Tournament, 19 and under. Tirka el ngalek a ulemuchel er a se mle ngar er a chelsel a August or September el practice, el prepare tir el mo er se kid el tournament el mle kirel el mo er ngii er a Pohnpei er a November. E during the time e kim practice el mo okedii, e a rechad er a Pohnpei a mo diak el sebechir el host for some reasons, e mo diak el sebechir el host me ng end up el mle stop se kid el program, e okor e a rengalek a kora mlo mededechor. Me ng a Palau Basketball Federation a mlo meet, e kora because a request er a tirka kid el coaches a mle kmo se ng mla mo 3 years el kora diak a national program er a development program er a rengalek el tuobed el mo compete er a high level competition. Me ng mlo sebechel a Palau Basketball Federation el kora luchesii a babilngel el osiik a ngeso. Olengit a information er a rechad er a Guam me a Huriping er aika kid el kora tournament el ngar er ngii a team er a Guam. Ng mlo sebecham el mengedecheduch er tirke el kuk sechelid el chad er a Guam e te ouchais er kemam el kmo tia kid el tournament el ngar er a Huriping. Tia kid a blechoel el send er a rengelekel el mo er ngii el kora preparation er tir el kirel aika el national programs er tir. Me ng through that a ng mlo sebecham el communicate el obengterir a rechad er a Huriping, e okor e And then aki odersii a ongtemam el mo, el kmo ng somam el mo participate, me ng tia kid a milkedmokl. Mlo sebecham el tekingel er kemam me aki mong, me ng se sebechel a assistant coach er a Stephanie el mo smodii sei kid el kora detail er sel program, and then ng soak el di nguu sei kid el kora history el mo er isei. And then a rengalek a mle start er sei kid from November, December, e January, ngar er ngii a kmeed el 2 months el kim, a rengalek a prepare er tir, e kemam a ta er a raise a fund el mo sebecham el oldurokl er a rengalek el mo er tia el program. Me di kuk a cheldecheduch el mo er sei, e Mister Sado, tia kid a omdasu tirka kid a highlight, tirka kid a uchul me kede ngar tiang, a soad el remenges a ikel story er tir, me a ikel kuk el kora mle experience, maybe ng sebechel el motivate er a rengeleked el through ika kid el sports program, se kede push er tir el mo successful er a ikel kuk lomdasu el tekoi er a future er tir. Me di kuk mo er sei, bai kuk loidii a mic el mo er a Steph, el bo lsodii sel kora detail er tia kid el kuk program er a Huriping. Mesulang. Me mesulang e Taps, e dirrek el kmal ungil tutau e Mister Tellames, se kmal mesulang er a techall el mo sebecham el kuk mei, e kuk smodii tia el tournament el ki blo er ngii. Taps a ngak Musus, me ak kmal di soak el di iorosku e ungil tutau el mo er tirke el rokui, tirke el rokui el listeners, me a mo omes er tia el program. Kmal mekekerei el ungil tutau el eko er kemiu, e kom mesulang el tune in. Ngak a ngklek a Steph, e ngak a mle assistant coach er tia kid el 19 and under team el mlo er a Huriping. Me ak di mo smodii, a Taps a mla smodii sel kora uchul me aki mlong er a tournament, me ak di mo ouchais er a beluu el uase tia el ki blo er ngii a lomekedong er ngii el uase PYD International Challenge, tiang a Pinoy Youth Dreamers. Tiang a mlo ongeuid er a rak el blo er ngii el ulemuchel er se er a 2013. E a moktek er tia el, moktek er tirke el chelechad el mirruul er ngii a ngar er a ikel mekekerei el province er a beluu er a Huriping el sorir el mo ngar er ngii sel Dreamers a olengeseu a ikeikid el kmo mekekerei el provinces, me a ikel mekekerei el, tirke el mekesai a techall er a, techall el mo er tir er a beluu. Me te ua rirellii el olengeseu a ikeikid el mekekerei el beluu el kuk mesterir a techall me tirke el ikel skuul er a ua Manila me a ikel meklou el skuul er a chelsel a Huriping a mei omes e kuk try el recruit or mesterir a techall el ngoititerir el sebechir el mo er a scholarship, a techall er a scholarship el sebechir el mo er a ikel meklou el skuul er a Manila. Me sei a mle moktek er tia kid el chad el rullii tia kid el tournament. Me a redil a mla mo ongeuid er a rak, a resechal el ngar er ngii er a kot el buil er a redil, tournament er a redil, a resechal a ngar er ngii sel March. Bek el rak el ngar er ngii, a resechal a mla mo el year ng mo number 5, e a redil a ua lulumu el me ng mla mo ngar er a ongeuid el rak. Me ng bek el rak el ngar er ngii, e sel kot el omuchel e ng di mle ngar er a four teams, mo six, mo 10, el a se er a kibong ng mla er ngii a 16 teams. 16 teams el mla er tia kid el tournament el ki bla er ngii, el mostly te di chad er a Huriping me a rengalek er a Guam schools er a Guam a mong. Me aki mlo dmak el rokui e aki 16, ng ulebil mle four pools, e ki dirrek el mlong e mo find out el uase ng diak di, tia diak di el tournament er varsity or 19 and under. Ngar er ngii a remiut el meklou me a mle tibel mekekerei, tirke el domekedong er tir el uase junior varsity, tirke el ngar er a, like, freshman, sophomore, high school, me tirka el ngaleked el mostly te mle junior, seniors. E mla er ngii a ikel kuk kora four and five el college er a beluu er a Huriping el dirrek el mle join er kemam. Me tia kmal mle ungil e ki mle ousekool el obeng, aika, obengkel aika kid el kmal betok el mesisiich el team, me a OCC level. Me a rengalek a kmal mle enjoy, it was a really good and tough competition. El kmal ungil tia el exposure el mo er tir. Me ng sei kid a ki mlong, e mo merek a tournament, and then e te omir er kemam el mo er a kid el division, aike el right age groups. Me ng ngar er ngii a kid el three, sei kid el JV, me a rengalek el kuk mla er sei kid el varsity level, me ng ngar er ngii tia kid el college. E kora mo dmak e melilt me ng kemam a team er a Maryhill College, sei kid a ki blo er ngii er a championship. Me ng sel a rengalek me a head coach a kuk mo smaod aike el bebil er a games, ng di sei kid kmal ungil tournament, me ng ongtemam a mo er a PBF, me a PNOC, el uasei tia kmal ungil mo er a rengalek, me aki mo try el bek el rak el ki mo ruul er ngii, e send er a rengalek el mo, te kuk mei a ousekool, me aika kid el techall, e kuk ousekool a obengkel a bek el bedengel a beluu er a Huriping, a skuul er a Huriping, me a skuul er a Guam, le ng kmal ungil techall el mo er tir. Sei kid a kuk kora history er tia kid el tournament, and then se el lmuut el mo smaod a ngingil sei. Mesulang. Bo dongesii a ta tirka el athlete, kmo ngera kora, mo mesen ko a mle ungil experience er kemiu tia el. tournament. Me a ungil tutau, e ngak a ngklek a Shine Kasuma. E a kuk experience er ngak er sei a me a ungil techall el kim kora dmak el team el mo tuobed er a ikel Belau el mo ousekool el omtechei er a beluu. E dirrek el kora ungil techall el mong e ousekool el omtechei er a bek el bederir a rechad. A rengalek er a Huriping me a Guam. So ng kora mle ungil a tournament, me a ungil el techall el mong. Dirrek el mong a ngike el program er sei el kora ua outreach. Me aki dirrek el mong e kora mesterir tia kid el kora ngalek el kuk telkib el less fortunate. Me aki mong e kuk donate a bdu me a ua bail. E, you know, ng kora rullii el kmal mo appreciate the little things el mei er kemam. Ungil tutau, ngak a ngklek a Namiko Singich, ak ngelekel a Shaft Katosang me a Moto Olberel. E sulang er tia el techall el mei, e ak me di mereng a sulel a coaches er kemam me kau el Mister Tellames, el mo sebechemam el mei, me a Rubak el Dios el uchul e ng mo sebechemam el mo er tia el tournament e kuk expose er kemam el mo er a bebil er a techall me aki lmuut el melisiich aika el teams er kemam me a skills er kemam as players. Tia el experience a mle ungil, aki kmal rirellak el mo grateful er aika el klengar er kid, ng kmal betok a less fortunate el chad er aika el bebil er a meklou el beluu. E kmal ungil experience overall, e ng aki mla mo betok a resechelimam el rengalek er a Huriping, me aki kau message, even until today, me a rengalek er a Guam. Me ng kmal ungil experience, e overall, ng mera el mle fun. And I'm glad ng rechad er a PNOC a mlo sebechir el metik er tia el tournament me ng mlo sebechemam el mong. Er a sel kot el mo er aika kid el competition, e kede blo el bebil er a rechad er a Belau a kuk mla sendii a sebeched el kmal ngar er a basketball competition e ng kmal mekekerei a bedengel. E se er a obo er a Huriping e mesterir tirke el athletes e ng ua ngerakl a kakerous er a meklungel a bedengiu sel momes er a Sel kot el game er kemam me tirka di meklou a bedengir el rokui me aki kora di ng aki mo ouchais e ng di kora no telkib el mo medakt. Ng di sel ki mo sekool as a team, e kemam a mo mesisiich er tir. Sel one er a team er a Guam, sel GW, tirke mle champion er a year before, e sel aki bong aki mlo kats er tir, se kid er a ki mo game el obengterir. E le sel ngera el team a blo mousekool er ngii e ng ua championship? Maryhill College, tirke el. Sel omomes a meklungel a bedengiu me tir e ng ua ngera kora advantage, ua ngera advantage er kemiu me a lechub e ng tir el kirel a physical? Maryhill. Advantage er kemam a mle defense, lmuut el mesisiich a defense er kemam er tir, tirke di, sei kid el Maryhill College, tirke bai di bekerurt el rokui, me ng aki mlo kats er tir, aki meet a speed er tir, e melisiich er a defense er kemam. Ka me mo ouchais e coach el kmo se ngera kora kmal mo omes er ngii kora a training el bisterir tirka el athletes er kid me ng mlo sebechir el kora take advantage er a tia kid el tournament. Oi, mesulang e Mister Tellames. Tirka el ngalek a kmal mle meringel el train el 4 months. 4 months el train el kmal dimlak a di mo kora mo meches e sei. A di mle prepare for the tirke el best el team el ngar er a oles. Me te kmal mle blak a rengrir el remurt. Se meruul a ikel defense er tir el kmal mo ungil. Me te kmal mle blak a rengrir. Ng mle telang er a team er a, tia el team Palau el mo er a tia kid el competition a Huriping. Mle tela el ildisir a ngar er a team. Members er a team. Te mla er ngii a re nine. Nine el ngeleked, me a rekemam el three el coaches, two el coaches me a one el team coordinator, me ng ua ki bla 12 el rokui el merael. Kom kora uluuchais el kmo se ng mla er ngii a 16 el teams e merekong e kom ulbiil el mo er a ikel division er kemiu. Sel kuk division er tirka a mle tela el teams a ngar er ngii? Chelechang mle 16 el teams el rokui, mle four el pools, me a each el pool a mla er ngii a four. Me aki milengaisii a ikel three others el in our pool el mo merek, and then e mlo er a playoffs, e kede mlo oba ikel standing er kid, e ng out a playoffs, me aki ulsekool a mle kid el two el game, semifinal, e mlo cuts, me aki mlo er se kid el championship. Ak kora omes e ng mla er ngii a invitation el tilobed el mo er a sel president er a beluu er a Merikel me a Australia. Ng mla er ngii a teams er kid el bebil er a beluu el mo participate? Unfortunately, ng dimlak a Merikel me a Australia, me a rua Malaysia, me a Canada er tia kid el team er a tournament er a redil. Di tia international challenge, me ng bek el rak el kakerous a kuk sebechir, tirke el kuk mo sebechir el mong. Me ng chelecha el rak e ng kuk, me tia kid el tournament er a redil a kmal di mle kemam, ngalek er a Guam me a Huriping. Di kal mla merek el rak a kuk mlo er ngii a techellir a ngalek er a rua Indonesia, Malaysia, beluu er a Canada me a Merikel. So, aki mle look forward el mo er kid el meklou el beluu, ng di unfortunately ng dimlak a teams er tir a kuk mer tia el tournament er a redil. Kemiu a kora di mla ngar er aika el international competition, kom kora mle mention earlier el kmo se aika kid a kora regional tournament a klou a belkul el kirel a tirka el athletes er kid er a se ngera ng rullii el participation er tia el team er kid el mo er a Philippines. So, kid a medengei el, kid a rechad er a Belau a kot el competitive. Kau a medengei el kede di delongeled e sel dousekool e ng tekoi er a yakiu e ng mo er ngii a kaiungasech er ngii me a, ak remember a kekerei e kumes a ikel yakiu e ng mo er ngii a remelai a olai me a bek bedengel a tekoi. So, sel competitive edge er kid a ngar er ngii, ng di sel di delongeled, e kede di mo tmurk er a certain level. E kede di mo kaodengei. Kede di mo kaodengei el kmo ngka el Sadoi sel bo longelebed e ng mengelebed el mekerang e. So, moktek er aika el development program el tuobed el mo outside a omes er a rengodech, ousekool el obengterir a rengodech el chad. Me a skills er tir, e sel bo mousekool el obengterir a ngodech el chad e ng kuk ngar er ngii a ngodech er ngii me a teletelel me a level er ngii er a competition. So a moktek er a development a kmo se me kede tmurk, sel deturk, domes er kid me kede tmurk a ceiling, e ng kired el osiik er ngii el next el ngar er a bab. E melemolem el ngar sei kid el ng kede challenge er kid el succeed er sei kid el ng sel bo lak sei kid, e di bo dekaodengei, e kede di mo beot er kid a bit er a chad, me a lechub e kede di mla mo medengei, le kede mla dongei, le kede mekesai. Me ng sei kid a kora main reason why a Palau Basketball Federation a kmal push aika kid el outside programs a oumerang el kmo sei. Sel tobed a rengalek e te mo expose er ngii kid el level of competition. Se one. A ongeru te mle mention er ngii tirka el terung. Le ng aika el rokui el program el kim push er a federation a oumerang el kmo tirka el ngalek, tirka el ngeleked. Tirkang a aika el tia el sports a build er a character er tir me a attitude er tir to the things el tir a sorir el meruul er ngii. Especially in tekoi er a basket, they need to be in school, they need to do their housework. E oker on top of that, e ng kirir el practice er a program el sorir. So sel ki mo mengedecheduch er a parents a ki try el help el tir mo understand el kmo tiang a development er a ngelekem in the future. Le sel letobed er a tekoi er a basket, at least a ki oumerang el kmo sei. A ki mla cement er sel klaumerang er a chedil me a skuul el omesang er a bek el sils a tekoi er a discipline, e sel lebo er a program er aika kid el after school programs er tir, e ng kirel melemolem me sei kid el development el obengkel ngka el ngalek me ng ua el cherrungel tia el sils el ngka el ngalek. Me sel bo er ngii e ng kuk sebechel el remuul a ngerchelel e follow aika kid, so kede remenges er tir el kmo sei they went to the Philippines, e mesang a chelebuul er a Huriping. Aika kid a dirrek el soad er a ngeleked el expose el mo er ngii me te mo medengei el kmo sei kemam a mera el blessed. Tia el belumam a mera el ngar er ngii a betok er ngii, kemam a diak kim realize. Tirka kid el kmal tmuu er a ngerir el kmo sei te kmal mesa a chelebuul, mesterir a rengalek el less fortunate, and that gives us a great feeling el kmo sei at least te mesa sei kid, e mo er ngii a awareness er tir a belurir, me ng mo blak a rengrir el mengedmokl er a belurir, me ng diak detuu er a chelebuul el ua aika kid, e dirrek el olengeseu er a rekuk mechebuul er a beluad el succeed, so. A kumdasu e sei kid a bottom line a Palau sports program a ki blechoel push er sei kid. Kede, oh yeah, everybody wants to win. Ng diak a chad el mekiis er a tutau e mo ousekool e soal mo make. They all wanna win, me ng, aki blechoel melekoi er tir el kmo se, but that comes with discipline er kau, hard work er kau, me aike el rokui el detail el chad er a blim, me a skuul, me a rechad a expect er ngii er kau. E push er tir el kmo sei, lak omedakt el fail. Ngike el chad el mle medakt el fail e dimlak lebong, ngikei a failure. Sel lsekum ng dimlak bo mle liang klem er a tekoi e medakt, e ikang, that's when you fail, e le ke mla mo er ngii a dakt er a rengum, so. Ng bai soad el remenges aika kid er tir, le ng tirka kid a ngeleked, e sel louchais er kid e kede mo ungil a rengud el kmo te mekekerei el ngalek, e tirka kid el melemolem el oureng a sulir a Rubak el Dios el omuchel, e kid a meklou el chad e omuchel er a program er kid el obes er a Rubak el Dios, e tir a bai remind er kid el kmo sei. Me ng, it's a win-win situation for us, ia oumerang el kmo sei. They are the future, e aki melemolem el invest a temam, me aike el kuk resources er kemam el sebechir. Ka bo, Steph. Sulang e Mister Tellames, e di bo kched aike el bla ledung a Tops, tirka el ngalek a mla ngar er ngii a techellek er sel 2017, el mle coach er tir for the first time el mlo er a FIBA Oceania el dirrek el mle under 18 tournament el ki mlo er a Guam. Sei kid a te dirrek el 16, 17, ketengir el tuobed, me ng ua el sal kora, me aika kid el consistent el program el uleko Tops el tir a ngeleked el expose e mo compete er outside a kmal ngosuterir. As for me personally, ak kmal milsa klou el improvement er a diak di el tekoi er a competition, but their growth, me a rolel a attitude er tir, their skills, ak kmal milsang er a tournament el uase tirka a mle ta el letobed, kmal milchelebed, te kmal lilia er a rengrir el uase, you know, we have to work hard next time. And I really saw that in them, el kmal mla mo personal growth er tir, tekoi er a rua responsibilities, me a confidence er tir, me ng dirrek el kmal mle improve, me ng aika kid el consistent el programs el doruul el mo er a rengeleked a dirrek el kmal ngosuterir. So, ak kmal proud er tir, e dirrek el kmal oureng el lsekum te melemolem, el kuk ua ikemam er se ki ngar er ngii a ki melemolem el 10, 15 years el ki ngar er ngii a program. So, ak kmal di push er tir, e di oureng el uase ng sebechir el lmuut el continue, e recruit more girls, e le ng usually ki team of 12, e tir a kmal di mle nine, so, ngar er ngii a techall er a kuk other positions el medechel, me ng kmal di push er tir, ngak me a head coach, me a Coach Logan Ngiriou, el dirrek el kmal klou a temel el olsisechakl er a rengalek e ulebengkemam, me diak el sebechel el mei e ng kuk urerel a uchul, me ng ki di omtechei er ngii, e dirrek el kmal di mereng a sulir tirka el ngalek, me a rechad er a blirir, dirrek el milsterir a techall, me a sel support el lousbech er ngii, el mlo sebechemam el rungel el team, e te mesisiich a bedengir el mong e mei, e dimlak a mekesakl. So, sei kid a kmal di, sei kid el consistent er a training el mo tuobed, me a lsel Belau kid a kmal dousbech er a rengalek el sebechir el kede kmal mesa improvement er tir. Sulang. Sulang Steph. Ng diak kom kora feel er ngii di sel dorrenges er kemiu e domes aika el chisiich tirka el ngalek e tirka a uleba ngklel a Belau el mo er a beluu er a Huriping me ng ua lsal oberaod tia el ngerchelil el uleba el mong e mla rullii a chisel Belau e. Ng sebechir el ouchais a ngklir tirka kid el athletes er kid el mla er tia el Team Palau el mo er a beluu er a Huriping. So, me bo kumuchel el ouchais el kmo ngike kid el Logan Ngiriou, ngike a ua el team coordinator. Logan Ngiriou a ta er a kot el meketeketang el olengeseu er a tekoi er a coaching er a program er a Palau Basketball Federation. Remember a kot el start er a loureor er a PNOC er a 2000, e ng mle one er a player. You know, Logan a omesang e ng kedelbuul. Ng omesang ng diak el chad er a klekool. Di sel rengul el olengeseu, sel rengul el commit er ngii, me a temel el mo er tirka el ngalek, a kmal diak el sebecham el mecherar. He's a committed person el kmal soal olengeseu er a remekekerei el chad me ng any program er a basket e ng kmal ngklel a tekoi er a training me a rokui el tekoi el kora kuk improve aike el skills er ngii er a tekoi er a coaching. So, Logan Ngiriou ngike kid a ua el bla el team coordinator, e ng di ng mera el aike el bla ledu Steph ngkang a oureor er a tekoi er a tourism me ng kuk mlo diak el sebechel el me obengked er chelecha el sils el ngar er ngii a okiak er ngii. A Rayson King a ngka a head coach er tir. A Rayson King a kudengelii el, a ki mkot el start e ng dirkak a taem el ngar er a national team. Ng di sel commitment er a Rayson me sel bltkil a rengul el kirel a program. E ng ousekool a basket, ngka a mle athlete himself. E ng di ngiluu er sei kid el mo next level, ng mle soal el mle start, e kora omuchel el kora ambai, E mesuub el mo part er a family er a basket, el mo, me ng ta er a ngar er a bab a level er ngii el umpire er a beluu er a Belau. And then ng start er a tekoi er a coaching, me ng mo er a ki bo er a bo labe er a 2016, 2014. 2014 Micro Games, e ng mle coach er a team er a Resechal. Kmal meketeketang, kumes. Me ng dirrek el kmal meketeketang, e ng ngar er ngii sel kuk story er ngii er a ki bo er a bo labe el di ke nightmare er ngii, so he wants to get back on that. E aike kid a ikel kulekoi, you know, ngak me a Steph a mle coach er ngii er a lekekerei. Er a ngar er a Guam el mei, UOG el mei, ak mle coach er tir el, ka di mle chimo el redil el center er kemam against aike el team er a beluu er Oreor. Aike el kuk mle summer league er a basket, me ng tirkang a kekerei a dirrek el ngar er a program. E a kumerang me aike kid el kuk rengrir er a lolengeseu er a remekekerei el chad, me aike el kuk bla el experience a sorir el pass on el mo er tirka el mekekerei. E a hopefully tirka el mekekerei a kuk take a lead, take a sel baton e kuk nguu el. So tirke kid, tirke el coaches el ulebengked, ng dirrek el ngar er ngii a one er a, diak el ngar er tia el list, ng di ta er a kmal blak a rengul, dirrek el olengeseu er kemam, a Jubilee Kuartei. Ngike dirrek el kuk secretary er a Palau Basketball Federation, e dirrek el chemoit a temel me a rokui el kuk klisichel er a tekoi er a ambai me aika kid el kora organize aika kid el event. Ngike kid a one er a volunteer me ng, and of course a Senator Frank Kyota. Ngike a president er a Palau Basketball Federation, me ngike a kuk link er kemam el mo er a tekoi er a sel ki mo olengit a ngeso er a outside me a rokui, ng telkib el kora ngar er a bab a deruchellel er a PNOC me aika me aki sebecham el kora omedal a bai er ngii e olengit a ngeso el deruul er a tekoi er a funding. And then a tirka el players a ngar er ngii a Chena Kyota, Kukumai Ueki, Kiana Lei Alexander, Kristen Sugiyama, Jaylin David, Orchid Watanabe, Shuri Chibana, Archens Kebong, me ngka kid a Namiko Singich el ngar tiang, me a Cheyenne Kazuma. Tirke kid a mle players el ulebengked el kuk mo er a Huriping. E me di kora se er a kuk se er a obong, se er a lekot el omuchel, tirka a uluuchais er ngak er a lekot el mong e, of course, a Guam a dodengelii el kora soal di ngar er a bab er a Belau. E kid a Belau a di soad el beat er a Guam all the time. El Pacific Games me a bo de maker a ua ikel South Pacific Island e ng diak el sel matter. Di sel bo dekats er a Guam, bo de maker a Guam, kmal mo ungil a rengud a rechad er a Belau. So, te di ulemes er a team er a, te uluuchais er ngak, te di ulemes er a team, e kora ngar er ngii a kuk klisichil e te kora meketeketang el ngar er a tournament. Me te ngoi kid el loia er a pool er a remesisiich. Ng uaisei ng diak. Me ng mle tir, me ng ka bai mo ouchais e Steph er sei kid el pool e. Sei kid el pool ki mla er ngii, sei ki bong ketengam, of course, sel ketenged e te kora obekid el kora melai er kid el kora mesisiich el team. Sel pool ki mla er ngii a mle ngar er ngii a kid el two el team er a college er a Huriping, me sei kid el GW varsity team, tirke el mle champion er a last year. Me kemam a mle teuak el ngar er sei kid el mesisiich el pool me ng. Ki di ulemuchel e hit er sel cross college, tia kid a nam luluuchais el uaseng first game er kemam, me kemam tirka kid el kot meklou er a rekrir me a bedengir me a telongeklir. Te kora dirrek el kora mlo. Dimlak louchais er kemam, di tirka kid el kmal uasei, kom mlo tibel medakt. Me kemam a mle sense er ngii el coaches, me kid a se kom kmal di mong, play your game, tirka sebeched el beat er tir a lsekum ng ngar er ngii er a ngmiu, so. Kmal mle tight er a first half el mo el mong, ng di rengeleked a kmal mle in shape, kmal bekerurt, te ungil a defense, me a second half e te kmal di chiriid a score. After se tirka el ngalek er a Guam a kora mla mo, me a re coaches a kora mla se olek, tirka, these guys are good, you know, tirka kmal mle prepared, me a se, well, you know, aki kmal mle prepared tir el mei. Ng ketengam, ng dimlak ki mo dangel a se ng ua, expect a se ng ua ngar er a level, me ki kmal di mle blak a rengmam, me tir a ulis e ng blak a rengrir, e mo el ongeru el game, aki mo kemam sel champion, no, champions er a last year, tirke el defending champions er a GW George Washington High School er a Guam, tirke el mlo champions er a last year, me aki dirrek el kmal mle tight el mo er a end, ng di ki mlo kats er a mle 6, 8, e aki di mlo kats er a 6 points, me ng kmal, aika kmal game er kemam a kmal di close game, ng di sei kid el kmal last a rengalek a kmal, sei kid el rengrir a kmal di ulbecheterir me te mo sebechir el gain er sei kid el win, me ng after se tirka el coaches a kora mla mo start el mengedecheduch er kemam, kora betok a excuse er tir. Yeah, so kmal dimlak kim expect, but kemiu a kmal ungil tia el team er kemiu. Ki di nguu uaisei el mo er a aika el division playoff. Te uase ng diak, aike el bebil er a team a mesisiich. Ng ngar er ngii a kora ulu mle doubt er kemam, me a rekuk kora se ng diak, sebechemiu, sebechemiu, me bla ngar er kemiu. So we did, and mo el ua tia el mlo champion, so. So sel mlo er ngii a championship a ngar er a school? Se Maryhill College, one er a college el ngar er a Huriping, se ngar er a Manila, I think Manila or one er a. So tirke kid a kmal mle full bench, te mle 15 a rechederir, te kmal bekerurt, tirka dirk mesisiich a bedengir, tirka 19 to 21 years old, me ng mla er ngii a terung el mekemangel er tir, e tir a bai di mle kmo mle mekekedeb, tirka nguu a tesechal, tirka sel bo el likrid a nguu a tesechal. Ng di sei kid a rengalek a mla mo ngar er a bab a confidence er tir, mla beat aike el bebil er a college, me te se, "No, no, we're gonna try our best," and we saw that, me aki di mle push er tir, me ng kmal di mle tight a game. Actually, ki mle make. Ki di mle trail er a first half, second half, el mo ngar er a coaches a kmo mle strategize, e change a defense er kemam el kuk kora try el stop er tir, te dirk el kmal mesisiich el merus er a outside, three pointers. Me aki kmo mle adjust el mo, dirrek el kmal mle close game. 4 points, mle 60-56, a mle 60-56 e kid el score sel final game. So kmal mle close, aki kmal mle make, kmal di mle, uaisei el di mle close er tir el mo. Luckily, aki kmal ngiluu sel win, so sei kid a kuk kora history er aika el game, sel pool er kemam. Congratulations el mei er kemiu me a team er kemiu, e. Ng di a mo ungil a rengud sel dorrenges er tir, kede di orrenges er tia el story, e kora orechur el kmo sei, tia el NBA Finals er a last year. El Toronto Raptors. Ng dirrek el kora osisiu el story, ngike el kora no name el team, e uaisei kid el all the way el mei el win er a finals, me ak kora di sel story ngak a kau remind er ngak er a NBA Finals er a last year el mera el kora dirrek el dimlak a expect er a Raptors e te uaisei kid el. And that's the story dirrek el. The next time e ng sebeched el mo publishing e domes er ngii el live e mo ousekool er a outside. Ng mla mo sebechel. Ng diak, aki kmal aiamar le ng mera el mle sebechel. Mle sebechel e ng di mlo mekngit a communication er kemam el obengkem e dimlak kim ouchais er kau le ng a re parents a mle terirellii a messenger group. E kede di through a messenger, omes er ngii el live, le ngar er ngii a sel film er ngii, so. Okay, next time. Me a scores. E ng di sel domes er tia el team, e ng kot el meringel a doldurokl a team el mo ua Huriping. Kom milkerang e mo sebechiu el smiik a udoud el pay tia el team el mo er a Philippines? Ia, kmal mesulang e Sadoi, ng di tia kid sel mera el one er a challenge er kid el kid a cheroid e a skoki sel ledelii a prize er ngii, ng diak a choice er kid. Sei sel kot el takai, so bai obengkel sei, bai sebecham el oureng a sulir tirke el rokui el mle sponsor, le ng aki, kemam sel ki mo er a tekoi a federation, aki kmal di mo dengchokl el mesa sel amount. E mingii el ngar er ngii a blingelel a obis er a president, blingelel a Olbiil er a Kelulau, me a blingelel a business community, me a blingelel a parents me a sponsor a fundraising event. Oh. Me a kuk blingelel a NOC. So, se er a kim, se er a, you know, 18,000 a kiram el raise in 2 months. Sei kid a, se er a kim kot el meet er a parents, a parents a di mle dengar er a se tu el uasei, kemiu a blingeliu a $1,300. Le tiang a November a ki subedetrir, a November a ngar er ngii a Thanksgiving, me a Christmas el mera el mei, me a New Year. Me aika ikel sel omdulii a tia el locha el mo a parents, a ng di soal a parents el di kot el ua er a ngelekel el diak lorael. Di kmal ulengit a klou el reng er tir el kmo se aki subedemiu tiang, kom kora omdasu er ngii, mengudel er ngii, e kemam a mo er a ikel ureor el sebecham el remuul, el ta er a loba tia el locha el mer eou. So aki meruul er ngii a liluches a babilngam el mo er a NOC, me a NOC a mlo sebechel kuk donate er a, through er a ONAC grant, te donate er a 5,000 el mei. E aki luchesii a babilngam el kuk mo er a obis er a president, me ng kuk donate er a 2,500. E kuk luchesii a babilngam el mo er aika el businesses. Me a Surangel and Sons a mle donate er a $3,000, Ivan Rudimch a mle donate er a 1,500. And then a bek el bedengel a siobai, ak mo mention er aike el rokui el ngakl. E okor a Olbiil er a Kelulau a kuk mlo sebechel a Senate el meskemam a $300, a House of Delegates a meskemam a $200. Tiang a kmal di mla er a chairman er a youth el Dilmai Saiske. Kuk kmal di personally mle donate a $200, e bai mle aiamar le ng ua ki mluches el mo er ngii. E ouchais er kemam el kmo se ng ua ngera teletelel a ki mluut el meluches el mong. Me aki kora mlo aware er ngii el kmo se ng diak a next el doluches el mong, e kede bai mo er a speaker, e ngii a, so aike kid a ikel bebil er a ngeso, ng di me bai di kmo tia el bai kbo kmention er tirka el rokui el sponsors me. kora mo. So, Office of the President, ak mla kmung, Belau Beach Volleyball Club, Palau Water, me a Topside Service Station, Midtown Gas Station, Senate, tia YASW Committee, ngar er ngii a Palau Royal Resort, Palau Shipping Company, Simbros Company, ONAC Grant, Orion Maritime Services, PNOC, Special Olympics, through Stephanie, ngka kid el Stephanie Ngiroimei, Surangel and Sons Company, 11 Koror State Legislature, ng kmal tokubets el mereng el saul el mo er a Speaker Allan Marbou, el kmal mle meskemam a donation el mei er a team, me dirrek el mle support er a teru el athletes er a Koror. House of Delegates, Delegate Dilmai Saiske, Medalup Store, me a re parents el mla er ngii a Titi David, me a Sinchi Chibana, mle donate el mo er a rengelekir. And then, Salve Sugiyama, me a Tess Chibana. Tirka el parent a ulebengterir a rengalek el mo er a Huriping, e kmal mle support er tir during the games, e dirrek el sel bo lemerek e te mle sponsor a dinner er tir. Me aki kmal oureng a sulir tirke el teru el parents el kmal. Dirrek el United Employees, through er a mechas er ngka kid el Rayson King, e ng kuk mlo sebechir el donate a lei, sel arrive a rengalek e tia mechut a tutau me ng mlo diak a sebecham el mo, me te bai di mle tir el organize er ngii, me aki oureng a sulel a Rayson me a bechil el organize a lei, te welcome er a athletes er kid through er a sei kid, so. Then, Minister Umiich Sengebau, me a PNCC, live coverage er aike kid el games el lulusekool a rengalek me ng. Aike kid a kora ki mention, e dirrek el ngike el Palau Shipping a dodengelii a Bill Keldermans, ngikei a kora oungerachel a Palau Shipping, ngikei a blechoel donate el mei er kemam el dirrek el ng kuk through sel, ngka mle coach er a Frank, e mo coach er ngak, e mo coach er kemam, ngka ua el grandfather, me sel ta el kim retire el blechoel through er a kombalii er a Palau Shipping e ng donate. Me a Captain Arvin Raymond, ngii a dirrek el mle ta er a coach er a lulebengkel a Bill, er a kim ngar er a kumuchel ousekool, e ng soak el di nguu a techall e kmal oureng a sulir tirke el teru el meklou el chad el melemolem el di obengkemam er aike el rokui el kora chelebengelel a basket, e te kmal me donate me. Ng di aike kid a kora ngar tia el list el kora ngar er ngii a kora sobi. And then, tirke el rokui el volunteers. Ki oureng a sulir tirke el rokui el volunteers le ngar er ngii a sel team er a resechal er a 1900 a ulengeseu er tir during, like, el fundraising er tir. O, komeng. Tirka el ngalek a mlo dmak el rokui e fundraise a $2,143. Sel 2 months e te meruul a bek el bedengel a fundraising. Te bake sale, te olterau a ikal yard sale, te part er a ikal Palau Night. Palau Night el mong, me ng kmal di mle tir el creative a mind er tir e raise sei kid el 2,100. So tia se er a bo lemerek el rokir, e ng dimlak a chimo el sens er a parents el chitii. Ng kmal di mle tir a rengalek el remuul a ikel ngerechelir, e kemam a remuul a ngerechelam el muchel a babier, and then a community, a government er kid a mle assist er kid, a business community a mle assist er kid, a parents er tir, me tirke el rokui el kuk mlo sebechir el odars a ngeso el support er tir. So it was a team effort. Kmal mle team effort, aki raise sel udoud, and then tirka kid el kmal dirrek el lmuut el melekoi el kmo a sel lebong a uchul me te mo kats a ikel game er tir a ngar er ngii sei kid el mentality er tir er a team. Te besterir el mekemad, me a mekerang, ng di dimlak a ta me bo el medakt e di loureor as a team, e beat a ikel team, so it was a really good experience for the whole team. Congratulations, champion. Ng ngar er ngii a kora dirk somiu el melekoi er a, mo er a sel imiu, anything. Ng diak, ng kmal mesulang e Mister Tellames, aki kmal di oureng a sulem er tia el techall el kuk mlo sebecham el mei, ouchais er kau me a rechad er a beluu er a kuk tekoi el kim rirellii, le ng, you know, aki mlong el omtechei er a beluu er a Belau, e kmal uleba sei kid el kmal klou el pride, of course, e me a rengalek a kmal mo medengelii el uasei ng ua ngera sel doba beluu e denguu el mo kot, so kmal diak a feeling el mo ua ngii, le ng ak dirrek el mla ngar er ngii, me ng kmal ungil a renguk, e tirka el ngalek a kuk mla experience er sei kid. Tuobed er a beluu er a Belau el oba ngklel Belau el mong, e mo kot, so ak kmal di oureng a sulir, oureng a sulem er tia el techall. A Taps a kmal mlo ungil smodii, me a dirrek el president er a PNOC, me a rechad er a PNOC, me a Palau Basketball Federation, ak dirrek el kmal mereng a sulir, mereng a sulir a Taps e ng dirrek el kmal all out el olengeseu a ikaid el programs, me a teams, me ng di soak a nguu tia el techall el oureng a sulel ngii me a Kiru, President Kyota, me a rokui el chad er a PBF, a mera el mesulang.